Tai la bacha para manu mari dia para tai la kokai bhai khan, baba khan ahi kena kneel down hoi kena tai la bacha para manu mari dia karne maaf manga la video ama khan sabo de. Etu video te aman para dikhi pai ase duita family. Ekta family kokai bhai khan, papa khan ahina kneel down hoina maaf manga. Tahan la bacha para manu mari dia karne, tahan galti mani kena, chutu hoi kena ahina, tahan para Isor la osor te, manu la osor te kneel down hoina maaf manga tu aman para dikhi pai ase. Aru ekta family aman para dikhi pai ase, tahan la manu tu mari dise, hoile bi tahan Isor la osor te mon dangor hoi kena, Isor la osor te tahan ke morom dikhai na, tahan ke maaf dia tu aman para dikhi pai ase. Aman etu video sai na ki sikhi bole ase koile tu, ekjon ekjon ke maaf mangi bole aru ekjon ekjon ke maaf di bole sikhi bole ase de. Nijor para galti kurise koile, chutu hoi kena, galti mani kena, Isor la osor te, manu la osor te, nijor kneel down hoi kena, nijor la galti mani kena, ama khan para maaf mangi bole ase de. Ama khan eneka maaf mangise koile, ama khan Isor la osor te relationship bhal thakibo, manu la osor te relationship bhal thakibo, aru ama khan relationship tu strong thakibo, aru connection thakibo. Aru manu ke maaf di bole sikhi bole ase de. Kiman bi bia kuri dile bi, kiman bi hard thakile bi, ama khan Isor la osor te ama khan para tahan ke maaf dibo lage. Kile koile Isor para ama khan ke ekjon ekjon ke maaf dibi koina koi kena ase. To ama khan Christian ase koina manu ke maaf kuri bole mon nai. Ama khan Christian ase koina chutu hobole mon nai. Ama khan ena nathakibo lage. Ama khan Christian manu khan ase. Ama khan Isor ke biswas kura khan manu ase. Ama khan Isor la rasta te bera manu khan ase. Etu para ama khan ekjon ekjon ke maaf mangi bole, ekjon ekjon ke maaf di bole ama khan sikhi bole ase de koina moi sob ke etu janai di ase. Aru apni la thought tu ki ase, comments te koi dibi.